Daluyon. Napalabas, iti may sa Arabi a panagsagana ni Mateo ng agdakiwas. Nadlaw na nga adda tao iti ruwar ti kalapaw a paglimlimangan na. Nagulimak nga rod daytoy, ket nagpaliiw, aging gaan na sigurado na anakapanawen tinaisarong iti ayan na. Iti sabali a bangir, sinitarmot ni Loretta ni Dodoy a bodyguard ni Andreo. Ket sinaludsod na no nakasagana daytoy amang ibwis iti biyag na. Para iti kabsat na, kabayatan na, masikuran meten ni Mateo. Gapu tawan pailang ti resulta tinaminsan apan nagbaligi na anakapuslit ije pagminasan. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Manipod dito yan ka. Makitak dagiti armado a kampante nga gronron da kadagiti pwesto da. Kaslaawan mo't apos ti pagdanagan da. Saan samot ang nagkuriti na ramid ko ija idi nakapuslitak. Saan na mapalinday tayo? Iso akasayaatan no ikagumaag ti mapanman. Ha! Di jayan. Sigurado at ay jayan ti resulta ti naramid ko. At na nagrega ay apasit ti pagminasan. Nagpaligiyag. Sigurado ang makaipaeday ta iti parikot kadagitag trabaho dita. Kang runaan ti akin kuko iti pagminasan. Kadwa, dito'y kayo laag. Naimbag dito'y sular may tanatalgad. Saan kayo aman no bilang ta dumakkel pa iti paset ti pagminasan anargaay. Gapo iti nanggag tayo itay anapigsa aguluong. Mindaw, da Manuel, sa dinong ay tayanda. Inkuyog na tinaduma kakadwa na lalakay. Amwenda ka na no anya tinapasama ak. Anya, ay Diyos ko, ang mga noan niya ti mapasamak iti anak ko, Mindaw. Di kag panunot iti kasta solidad. Awan ti dakes a mapasamak ka na Manuel. Mindaw, madanagan ka talaga, kabsat. Hala, mangbili nak iti mapan mangayab ka dakwada. Iti kasta, saan tayo nga agdandanag? Naplano kon ti amin. Tilangan rumbang nga ramidag kat agurayak iti napintas agundaway. Tapno may patungpal ko tinapanunot ko. Narigat magdarasudusak. Kamangan no anyakit iti mapasamak. Ti matal ka kaya pagminasan da ito'y. Hello? Anya? Kasano na pasamak na ita? Simbergwansa! Imposible basta bumtak dagiti dinamita nga aramatan nyo dita pagminasan no awan tinakibiyang kadagijay. Ikagumaan nyo nga ipasimple dagiti bangkay. Aginggat mabalin. Jak kayat ama ipadamag nga dapimusay itinapasamak agulloong. Ala, aramidan nyo timbagak. Bye! Imposible dahi jaya na pasamak. At dalaki din ang sabutahi iti operasyon ti pagminasan. Ni Gobernador, nasken na maawaga kadagos. Kasapulag ita ti impluensya na. Tapno saan ang mamatawd iti dakkel aparikot, daytoy anapasamak. Agsasarumon dagiti lugan dagiti pulis ang nagturong iti pagminasan barao. Nga rod na Marcela. Saan kami nakastrag iti sularda? Tapno maamuan mi kumanan niya tinapasamak. Ay naimbag mo't no saan kayo ang nakastrag. Delikado. Ang mga noan niya pa iti mapasamak. Kan maysa, adda nagraga ay apasat ti pagminasan. Ang mga nukula at adumakil ti pasat anaraga ay. Delikado da ijay barog. Nana Marcela. Kan maysa, nalaos ti daanag ni nanang mo. Iso nga rod a pinaayaban na kayo itay ni Minto. Tapno mapunas ti panagdanag ni nanang mo. Jak nakita ti awag ti talka kaya pagminasan na. Naminli mga inawagan na. Ngamjak na sungbatan, panabatik mat kami dito sila ti cellphone ko. Tinasayat, awagak manlangan. Ang mga ni Senyor Ismael ti umawawag. Sungbata pa'y.
Hello, senyor. At sana nasaya at napasama kiti pagminasan. Agsarak tayo ti sigod, itamot lang. Anya tinapasamak, senyor? Saan ka nga agdamag? Agsarak tayo ti sigod, itamot lang. Bye. Pinutid nan ti saritaan mi. Anya nga ta tinapasama kiti pagminasan. Isumit lang ata ti yawag kumadjital kak ijay. Tinasayat. Agpulis akong tamakisinara kak ni Senyor Ismael. Asadagtan ija mansyon, yaya. Ay na, yaman pa'y apo. No nabayagan tapaya, ang mga nuan yaman ti aramidan ni papa mo. Ne, lugan ni Papa dyan na sabat ta. Wan ngagpayso, kasla agdardaras mad. Nagpartak ti panangimaneho na itilugan na. Apay nga ta, yaya. Anya nga ta tinapasamak. Tsaka mo, saan ko ang masungbatan day taas sa ludsod mo? Tsak amo no anya ti makagapo. Anya tinapasamak niya na Marcela? Apay ang nag-uumbong iti bodega yo, dagiti kakalugaran yo. Di mo ka dinadlaw, ginarga ay apas at ti pagminasan, itay nagturong ka dito'y lugar, may. Ha? Ne, saan na? Ngam adda dagiti lugan ti pulis anadlaw ko. Kan duwa nga ambulansya tinasabot ko. Bayat ti panagturong ko dito eh. Ay, nakangag kami itinapig sa aguluong. Kalpasan na, isumutan ti panagrega ay ti daga. Nakita milatan nga adda narga ay apas at ti pagminasan, kalpasan tinapig sa aguluong. Anya? Dayta ti agpayso balasang ko. Nagdanag ni Mindo, nga amangan no dumakil ti paset ti pagminasan a nagragkaay. Kat dumanon ka dagiti balbalay. Iso a pinaumay na adagos dito'y dagiti kakalugaran me. Tapno saan da a maisagma. Kasano ang napasamak dayta, senyor? Isungero da kinid daw ko ti panagsarak ta. Tapno si ka ti pagdamaga kiti dayta, Andreo. Anya ti kayat mo asawan, senyor? Da kayo iti buyot mo tinaudi ang naggapoy di pagminasan. Anya ti naramid yu ijay. Senyor, atapom kading at dapakay na igan mi itinapasamak iti pagminasan. Andreo, agpaspasin siya ag itinaalas nga ipagpakitam kanyak. Gapo kini Vanessa. Ngem no may papanen kadag iti negosyo. Saan ko nga amo ti agpasensya? Panagkunak, awan ti serbida ito apanagsarita ta, senyor. Apa ti makder ka? Saan ta pa analpas ang nagsarita? Nalpasan, senyor. Ket ipasigurado ken ka nga awan ti amok itinapasamak ijay. Awan ti pakain na igak apulos. Madlaw iti langan ni Andrew ng agsasaw iti pudno. Ngam no saan nga iso ti makagapu iti kasjay ang napasama kiti pagminasan. Asino nga ron? Adda ka din ay sagmak kadag iti agindag dita, Loretta? Awan, Vanessa. Ngam adda amin dito'y solarda na Marcela. Naimimbag dito'y, tanatalgad. Apay, dimanon ka di kadag iti balbalay ti raggaay? Saan man kiti? Isa na lang, tano bilang dumakkel pa iti pasat ang nagragaay. Sigurado at dumanon ka dagiti balbalay. Anya? Loretta, umayak dita. Saan na ka makaid na nga dalaang dito'y? Urayan nak dita. Uray di kag tagtagari, boss. Amok ama pantay di pagminasan. Nagsukat ta ngamin iti lugan. Boss, adda ka di barikot? Itay pa'y asaan ka matagtagari? Todoy, at adake sa napasama kiti pagminasan. Ket atapen ni Senyor Ismael nga dapakay na iganta. Anya? Dayta ti makagapuno apay akinid daw na ti panagsarak mi. Gamjat lang ni namnama pagatapan na tayo tinapasamak iti pagminasan. Apay, boss. Akin lugan iti nag-overtake ka data. Lugan ni Gobernador Dayjay.
Siguradong agturong mat iti pagminasan. Nana Marcela, maikatlon nga ambulansya dayjay limabas manipod si Mang Petak. Sigurado a pasyente ti inlugan dayjay. Saanen anak kaskas daw. Iti kinapig sa tiguluong anangagmi iti panagragka ay ti paset ti pagminasan. Sigurado nga dadagi tinadangran gapo iti napasama. Wanana. Imposible nga awan ti naisagmak gapo iti napasamak balasang ko. Ngam tilaeng saan tayo nga ammo. No addakit di pimusay gapo iti napasamak di ta pagminasan. Lugan ni Vanessa ti dimtang. Wanana. Inyawag ko kankwa na tinapasama. Kat ko na nga umaymat dito eh. Sa dino tinapanan na, apay kanwarimwar. Senyor, naamuan na ngamin nga adadakas ang napasamak iji pagminasan. Isuan na pan iji lugar da Marcela. Aniya? Napagad ti kasjay ngay naramid na. Ang mga nuanyakit di ti mapasamak kankwana. Lading itak, senyor. Inkagumaak alinapdan, ngam di nakimpangag. Talaga natanggan ti ulo ni Vanessa. Kat day ta ti Jack kayat kankwana. Jak lakit dagpidot. At dadagiti na isagmak. Gapo iti panagregga ay titagang. Kalpasan tinapigsa panagbetak di tapagminasan. Day talakit iti makagapo. No apay nga adu dagiti lugan ti ambulansya ang nagturong di tapagminasan. Day jay manen. Adda manen ambulansya ang naggapo di tapagminasan. Nalawag amatan nawagak manipod dito ayan ko. Makonsensya agapo iti kaadda dagiti na iraman iti naramid ko. Iso na lang. Tawanin ti amok asabali a pamuspusan. Tapno mariing dagiti masiknan niya adda pa kay naigan na iti operasyon ti pagminasan. Anya ti madamagan, Loretta? Jack pa'y amo, Vanessa. Saan pa'y ang nagsublida tatamindo? Kandagiti opisyal dito ang lugar. Iso asaan mi pa'y lang amo, noan niya talaga tinapasamak iti pagminasan. Tiyak maliklikan alagipon, Loretta. Ha? Tiyan niya. Gapo iti panagragaay ti daga. Naipalagip kanyak day di Mateo. Anya? Day tatiag paiso. Naisagmak day di Mateo gapo ta nagaburan. Kat gapo iti napasamak. Kalaat analagip ko day di Mateo. Anya ti madamag, gobernador. Kumusta dita? Gobernador, binilin kon ti talkag a tao dita. Asa narumbeng nga maipadamag no adda dagiti pimusay. Makaapekto iti dakkel iti operasyon ti pagminasan no maipadamag nga adda dagiti pimusay. Ta sigurado nga ado ti makibiyang iti dayta. Agyaman nagtamaawatan na, gobernador. Awan gayam. Adda ka didita ni Andreo? Kasta gayam. Gobernador, sikan ti mangibagaken kwa na nga ganna di ti kadda na dita. Amangan no adda makasipot kan kwa na akakompetensyami iti negosyo kat no anya pa iti mapasamak. Sige, agyaman na gobernador. Kasta pa'y nga rod. Bye. Aging gayta. Jak pa'y la matukod a panunuten. No apay a napasamak ti kasjay ijay pagminasan. Asino ti makagapu iti kasjay a napasamak? Imposible matadag iti agpapay ijay tinagkurang. Amuda na paggad no mabaybayan dagiti eksplosibo nga da ijay. Kalpasan na, saan dakit din nga ganad?
No talaga nga awan ti pakainaigan da Andreo kan Dodoy. Asino nga rod ti makagapo, iti napasamak iti pagminasan. Maduktalan to nga ta ni Senyor Ismael no asino ti makagapo iti napasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, agpalpaliw ni Mateo iti asideg ti pagminasan, ket pangpanggepen namanen ti pumuslit. Idikilat anakangag iti napigsagulong, akagiddan meten ti panagregay ti paset ti pagminasan. Kabayatan na, nagdanagdana na Marcela, ken dagiti kalugaranda, gapu iti panagregay ti paset ti kabakiran. Nagsigurado nga rod dagitoy, iso a pinaayabanda dagiti kakalugaranda, nga agpaknipay laeng iti sularda. Nang runa, dagiti asideg iti nagregay a paset ti pagminasan. Iti sabali a bangir, atapon ni Senyor Ismael nga adda ng sabutahi iti operasyon ti pagminasan. Ngem di na ammo no asino. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Aging gaita. Jak pa'y lamatukod a panunuten. No apay a napasamak ti kasjay ijay pagminasan. Asino ti makagapu iti kasjay a napasamak? Imposible met adag iti agpapay ijay tinagkurang. Amuda na paggad no babaybayan dagiti eksplosibo nga adda ijay. Kalpasan na, saan dakit din nga aganad? No talaga nga awan pa kay naigan da Andreo kon Dodoy. Asino nga ron ti makagapo iti napasamak iti pagminasan? Ngamdakkel ti atap ko, nga da pa kainaigan da Andreo. Naggapuday iti pagminasan, sakbay ang napasamak ti kasjay. Imyanday ti opisina ijay. Panagkunak. At dati saan ang nasayata pang panggapan ni Andreo kontra kanyak. Katnas ka na maamuak noan niya dayta. Among Vanessa, itay pa lang apalpaliiwan ka. Saan ka ang makaid na? Pampananutem ka di nga ang mga nukaungat na kamanan ni Papam? Apa man na makasubli ka ija mansyon? Saan aday tati pampanunutak, Loretta? Anya nga rod. Itay pa lang amin anak ulimak ka. Dinilaw pa yan ni Nana Marcela ti jar mo. Ha? Kat anya nga timbagam kan kwa na? Anya pa'y kuma. Imbagak ti imbagam kanyak, ana ipalagip kan kaday di Mateo. Loretta, Nakita ti reaksyon ni Nana Marcela. Maasyan kan ka, Vanessa. no maminsan, saan mo nga ibagbaga, wano dakdakamatan kan kwa na ti maipapan ka ni Mateo. Ngamin, kaasimat no agladingit manan. Boss, upat at tao dito pagminasan ti kumpirmado ang nagaburan. Gapoy tinapasama ka pa nagranggahay. Pudno. Ngem kinunati tao ni Senyor Ismael kanyak. Ang makaamudan kadagiti bangkay da. Anya ti kahit dasawan? Mamatiak nga ipaknidan dagiti bangkay. Saan nga minarumbang ama iwaragawag nga dati musay. Anya? Ngam boss, kasanon dagiti kakaduhada nga da ditoy. Imposible nga awan ti agsaw kadakwada. May papan kadagiti kakaduhada apimusay. Kwarta lang ti katukad dagita dodoy. Ti importante ita. Saan ama iwaragawag nga dati musay itinapasamak a panagregay. Kumustan tirik ng balasang ko? Nana, saan arumbang apagdanagandak? Da kayo ti arumbang apagdanagak? Dagiti kakalugaran nyo ti kayat ko asawan. Kaasi damat ngamin, nang runa dagiti adda iti asidag tinagraggaay apasat ti pagminasan. Kinasarita idan ni Mindo. Mabalinda ti umyan pay laeng iti bodega nga adda dito'y solarme. Tapno saan da nga agpagad. Kasayaatan dayta, Nana Marcela.
Narigatan. Ang mga nukanlaat nga damanan ti saan anasaya at mapasamak. Iso akasayaatan ti kasta na panunot yo. Claring, saan nagaputa agul uli magaklatan, katawan matan ter aramidam. Senyor, Imbagak matan kan kaitay a delikado ti papan ni Vanessa iti dayja lugar. Nang runa kat ada nagregay jay. Ngem apay adi mo pa'y laawagan, tapagawi demon. di nasungsungbat ang ti cellphone na, senyor. Makitab? Talaga natanggan ti ulo ni Vanessa. Uray sika, sukiran nan. Panagkunak kat saan mahat, senyor. Ang mga tumultulong ni Vanessa kadagiti na apektaran ijay alugar. Anya? Saan mat siguro adakas na tumulong ni Vanessa, saan ka di? Ngamin, nausam at tumulong kadagiti agkasapulan ni Vanessa. Kasano nga ta makaalak iti impormasyon? Maipapan iti mapaspasama iti pagminasan. Sa anak mabalin a pumuslit iti simragak iti. Sigurado naingat itan ti panagbantay da. Iti tunggal dalan a sumragkan rumwar iti pagbinasan. Saan lakit di analaka ti pumuslit ijay. Nyam nasken amay pamuspusak ti amin. Nasken niya adda ti maamwak. May papan iti pagminasan. Kalpasan abimtak dagiti eksplosibo ijay. Anya nga imindo. Anya ti madamag iti pagminasan. Ay na, Marcela. Sa nga pulo ket dua ti naitaray iti ospital nasugatan gapoy ti napasamak. Anya? Naimbag-atawan ti pimusay. Ay, naimbaglaeng ano kasta. Kaasimot ngamin dagiti maulila no bilang laeng. Isu na laeng. Tagdua-dua kami iti kunada ngawan ti pimusay. Anya ti kayat mo asawan. Nadnadlaw nga dailimlimod dyan nakisarita kada kami. Isu asaan kami ang mamati ngawan ti pimusay iti napasamak iti pagminasan. Loretta, jak pala kumakayat ti pumanaw ditoy. Ngam kasapulan. Vanessa? Amkak kamin nga amangan no anya ti aramidan ni Papa ni Yaya Claring. Iso akasayaatan no agawid akon. Sige, Vanessa. Agbati akpay lang ditoy. Siyak pa lang di makaam mo. Pangaasim, no anya man ti mapasamak. Pakaamuan na kumaadagos. Di ka agdanag. Aramidak day ta, Vanessa. Awagan ka dagos no bilang taadda ti mapasamak ditoy. Kayat mo asawan, nakitam ti kotse ni Vanessa ijay? Wan, senyor. Angam sana ko na nagdarasudo sa nagpakita kan ko na. Sigurado ngamin na makadlaw ray jay. Sabali ngamin ti inaramat mi alugan ken ni Dodoy. Kumusta ni jay pagminasan? Impak nin dagiti tao a binilin mo ti bangkay dagiti naisagmak, senyor. Talaga binilin ko ida na imbag. Diyak kayat adumakal ti isyo. Kat mapasamak dayta, iti kanito a maiwaragawag nga adda dagiti pimusay a nagaburan. Kasanoytan, senyor. Anya ti aramiden tayo. Apektado ti operasyon ti pagminasan. Malaksid iti dayta. Dakkel agatad tinasken a maaramat. Tapno masigurado tayo ti panagulimak dagiti makaammo iti kaaddat pimusay iti pagminasan. Ikidamantan ti gatad a mabusbus, Andreo. Tinapateg. Agtalinaed a palimed nga dadagiti pimusay iti kasjay a napasamak iti pagminasan. Sa bagay, Nasaya ta di magas ka dito mansyon. Kaya't ko amamuan niya ti opinyon mo iti pampanunutek nga aramiden. sige, senyor. Ibagayo nuan niya ti pangpanggipan nyo. Ano siya klamay sa Loreta? Mamati akiti atap da tatamin daw. At dati ilimlimod dagiti tagaminas a kinasarita da tatamin daw. Pagkunaam, Manuel. Loreta, itikas niya napasamak iti pagminasan. Imposible nga awan tinaisagmak. Pimusay ti kahit ko asawan.
Anya ti ammo tayo. Amangan matno talaga nga awan. Narigat apat yun da. Amok nga dati ilimlimod da. Kat no sanak nga agbidot. Ilimlimod da nga dati pimusay iti kasjay ang napasamak. Manuel, narigat ti agataplatan. Iso asaan ka kumanga agsaw iti kompormiladitan. Taamangan no si kantukit di ti madaksan. Itaypay nga ada ije bibliotika da pagpamken Andrew. Panagkunak ket napatag ti pagsarsaritaan da. Kinaungat nakakadimanan ni Papa, Yaya Claring? Ay, saanin napatag da ita, Vanessa. Ti importante, na aramid mo na anyaman ti rumbang nga aramidam. Kumusta, da Marcela? Nasaya at mati kasasaad da, Yaya. Dagiti mo't agnanaed iti asidag tinagragga ay apasot ti pagminasan. At dada ita iji sular da na Marcela. Tapno sigurado nga awan ti dakas ang mapasamak kadakwada. Talaga asa na nagbaliw da Marcela. Nagtalinaed ti kinasaya at daasa nga pamilya. Ha? Anya di kunam, Yaya Claring? Ha? Anya aya di imbagak? Kinunam asaan ang nagbaliw da na Marcela. Kat sigun iti panagawat ko. Nabayagan nga amam ida? Ha? Ay, si kamot balasang ko. Natural ang nabayagan nga amam mo kita. Tasigod mo't at taga-ijayak saan ka di. Iso asaan mo kuman nga ikan iti sabali aka ipapanan. Ti panangidayaw ko kadakwada. Anya ti makunam iti kasta nga ramidan. Awan ti panagkadkad ko, senyor. Nang runa, ket maawatak met apara met lang iti pagsayaatan ti negosyo tayo ti amin. Nasayaat nga rod no kasta. Kasaridak ni gobernador, taiso ti mangipamuspusan iti amin. Aramaten na ti bilig na, tapno mapapanaw dagiti agindeg iti dayjay a lugar. Sige lang, senyor. Aramidem no niya ti rumbang. Kasi tinakon-akon. Awan ti panagkadkad ko. Nasayaat nga rod no kasta. Naska na mapasamak ti planok, iti kabiitan a panawen. Nalapit ang narigat mo apat dyan. Gamay sa ti atap may kadagiti kakadwak. May papan iti sinarita kada kami, di tagaminas. Kinapudno na, Tata Mindo. Nasaon kanyak ni Manuel ti amin. Kaya't may kumangamuan, no ti atap may. Yung pinaritan da kami dagiti masak na ni pagminasan. Pinangtaan da kami payan, ano saan kami pailakano apumanaw ijay. Amangan no paaristar da kami. Anya? Ngam, iti anya kumaaga po. Kakadwayo dagiti opisyal dito lugaryo. Kat karbangan nyo amaamuan, no anya talaga tinapasamak ijay. Gaputan no panunutan anaimbag. Masakupan pa lang ti lugaryo tinakaisaadan ti pagminasan. Day tangarod kahit balasang ka. Iso na laang tawan ti maaramidan may. Saan mi ida mabalin atob nga rin? Gaputa mo mi akabailan da nga aramidan no anyaman ti kayat da. Gaputa tengel ida dagiti adda iti turay kanda impluensya at taaw. Iswapi manaw kami latan nga uray saan mi anaaramid ti gagarami ijay. No para kanyak, boss. Husto lang tigas dyan nga inaramid mo. Talaga madodoy. Sana rumba nga maamuan dagiti agindag ijay nga damot pa kay naigak. Nasingad kadakwada ni Vanessa. Gati kayat ko. Maya si dagdamot tiriknada kanyak. Tadakkel day ta apabor. Tapno adda amaya si dag ni Vanessa tiriknana kanyak. Talaga nasirib ka, boss. Amo ka di nakabasta mamaysaan ni Senyor Ismael. Talaga saan to, Doy? Tanok panunuto na naimbag. Ni Senyor Ismael tinamaysak idim patungpal taje ambush myself. Boss. Isungawan taron mga pagdanagan ta, Dodoy. Tano ita? Makunak at anggal ko pa ilang ti alas.
Iso nga uray baybayak ni senyor nga agtignay iti maipapan iti napasama iti pagminasan. Ammo kasana makaaramid dayjay iti dakas kontra kanyak. Iso anatalgad tiriknat, Dodoy. Amo madelikado ijay. Gapo iti napasama ka pa nagragaay. Ngam napan kakit din. Pasensyakan, papa. Nagdanagakla ang iti mabali na mapasama kadagiti inosente nga agindag ijay. Tikit di ibagam. Talaga natangken ti ulom. Pagayat mo ti mangsukir kanyak, Vanessa. Papa, Sapay lakuma, tadi mo uraya na maibos ti pasensya. Amangan no di mo tumagustuan, nuan niya ti aramida. nakasagana ak iti anyaman nga aramidam, papa. Anya? Sige, adalaman ti rabi. Kan maysa, nabanugak. Agsubli ako ni ti siled ko. Talaga nga dapangabil na ngagsasauitan. Natured ngagsaw kanyak. Gaputaam muna nga isuti sakit ni Andreo. Napalabas manen tinagpatnag. Ngam saan anagparik na ti anak ta, Mindo. Ay, anya ngay nga rod. Saan ta mabalin na puwersaan nga umay dito'y bakit. Nalawag ti bilin na kadata. Urayen ta nga iso ti umawag kadata. Saan arumbang adata ti umawag kan Juana. Tamang anuan niya pa'y ti mapasamak. Wan matkit di ngamjak maliklikan ti di agdanag. Ay, Marcela, Maawatan nakmat siguro. Saan ka di? maawatan ka. Amok no niya ti marikrik nam. Gaputa kas tamot lang ti marikrik nak. Angam saan mo't arumbang agbidot ta. Tano mapasamak ti kasta. Posible adag iti plano ni Mateo ti mapirhuisyaw. Ala, laglagi pagday ta nga imbaga, Mindo. Ikagumaak ti saan nga agdanag. Nang roon akat amukmat as ibibiyag ni Mateo nga anak ta. Talaga, mat. Nay, anya day jay Mindo. Lugan samot dagiti pulis ti dimtang. Apa yan? Anya ti mapaspasama. Anya ti mapasamak iti lugar da Nana Marcela iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!